faidi bayarok sengtini khumulung ikupar berai nailaiano tongmungno norok bo phaya tongkhu hwnkhe phaiwi berai naithoidi tei khano bo srang rwkhaidi o khumulung ikupar tongo. Kwbangma khum rok norok nugui mannai aboni yagulo tei oro mangthok bo paijak tongo. Chini o hani bubagara ni mangthok rok bo bachalaijak tongo. Chwng sak baithang mokol bai nugya phano chwng o mangthok bachajago nugui mannai. Chini o hani bubagara chwng mokol bai sak baithang bono nugyawi bini mangthok nugphano chini kha o chongjaknai tongo. Chini ha bubagara tabukbo rwitwrwng tongwui tongkha o ha o. Faidi haikhe norok tei tamno naisingui tong berai faidi naithaidi khano srang rwkhaidi khumulung ikupar o.